Oi, murah ko. Eh, aku ni mah. Tahu, tahu. Ya, iyalah. Alah, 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 Pak. Dulu ni macam latihan. Alah, alah. Alah. Yo. Ko karupuaknyo. Sakik nah. Apo deh? Sisiak nak. Sisiak. Gambolo. Ambiak pipet tu minum di urang tu, Mak. Oke. Lama-lama bapak tadi. Kamu siapa? Kamu nyanyi? Kamu nyanyi? Iya, kamu nyanyi. Oh. Nyanyi. Kamu bernyanyi. Iya, kamu bernyanyi. Atun perang, Atun. Eh, iya, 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 alah, alah, alah. Alah, ah. Aduh. Siapa yang kuat tu sebenarnya? Siapa yang kuat sakali ko beko? Lagi lah. Nah, iya. Ini kena makan. Siram kero. Wih. Oh, iyo, Pak. Iyo. Kan iyo lah, kartun mah. Udah, cek biasa. Kok lah biar cuma. Nah, nah, ada iyo lah. Ada, ada. Lebih kecil mangko dia. Kita. Oh, iya. Tanggal bara ciek ni baru? Kalau gaji RT alun kalua tu. Akhir bulan ko. Baliak tak ka di, dilatan di bawah. Apo? Duit tu. Itu ha. Ha? Sini ses, tak jiwa ni. Nak balalau iko tu. Siko ndak ado ayam tu ah. Ado, ko ayam ah. Urang sinan, urang siko ah. Urang sinan tu ah. Ko ah, Mak. Tu urang sinan tu, Mak, untuak urang sinan lo tigo. Yang siko. Ko dulu ah. Oon. Tu urang sinan, urang siko, kecek, eh. Siko ah. Iko ah, iko si ah. Tu di sinan tu, Mak, buyuang ah. Jadi siko ni kecek urang untuak siko ah, han. Jauah jarak ah. Mak, nasi lah, ayam sini. Ayam siko ado urang makan ah. Tapi salapan, salapan tadi. Kurang sehat, dia bilang. ON, ON. Ko ayam urang itu mah. Ayam gulai. Iko yang dari, iko yang di itunyo, Bang, ah. Boleh tu mah. Ko ayam ujang tu. Tu yang dikasih ko makanan. Boleh makan. Enak. Siko ah. Ini mah ayam camat. Sampai SD balak tu. SD sapi. Eh, ah. Ini SD 613 tu, ha. 613 tu SD Sibika. Abang kan dulu-dulu nah. Enggak, abang SMP dulu. Jadi kan sudah dulu sekolah, nah. Iyo, saya beko ah. Pakai masker. Ada tu pakai masker kidanya mah. Iyo tu lalu. Ada baca, ini warna ungu pink ke bali? Maaf ya, Mama, Dipa. Papa. Alah, tambahlah ukuran dia. Kurang. Tambahlah. Ya, boleh. Boleh. Belum sama lagi. Kami sini semalam. Kami. Peri di kamar, Bang. Di kamar. Eh, tas mangan siko, tanam bilik lah. Wang kami, Pak. Pak. Konyol. Ih, dah semangka. Ih, dah semangka, langsung tagak. Wong ai ni main sini, di sini ni. Siap pandai, Bang. Wong ai ni main sini. Wong ai ni main sini. Biar abang mah, adik kandung abang mah. Wong ai ni main sini. Apa? Apa? Ada apa, Kak? Kau uang mah, dosa. Dia nak do, dia nak do. Ama, si mangka, Ma. Ye, ye, ye. Ai, tahu kayu tu. Mana ni? Ah, Mana tu kaki dia nanti? Oh, kuburan tu ni. Itu dah jadi. Oh, makan sampai ibu kau bilang. Hah? Hah? Kakak, jangan makan, tabaka. Kenapa itu centeng? Eh, pandai abang lagu, Ni, Mama. Sudah ada di Padang, mah. Om Aini, Apa dia pun diam lah, Sika. Mi, mi, mi. Om Aini, si. Lagu ni tak pandai gitu. Kita dikasih duit. Emang lapek ni ada lucuan. Yang tadi kan kakak. Kakak dapek. Iya aja. Apa lagi? Wah, lapek dah yang tadi, lapek dah. Iya dong, orang baru. Ya, nak pi. Apa kau tadi, lai? Gilo, Kak. Tapi sayang banget sama Ika, Kak. Ih, najis. Kak, habis ni mobilnya lagi. Ibu ni lah maninggal, Mak. Ah, tu ada mah tu, Pak. Kak, betul ngecek kan? Ibu ni lah maninggal. Aman. Aman tu lah. Jadi lu. Iwak pilik, iwak pilik, tahu lah iwak pilik. Tambang lah. Siapa? Pas Tuti. Anu itu mana si Jani? Hah? Jani. Kamu Jani? Ini ada itu. Bukan itu. Langsung. Siapa Jani? Oh, ya, tidur juga enak. Jadi, dah kita buka kumpulan juga. Ya, untuk jadi buah pokat tu nak rato, ado kadang-kadang tu dia nak ambiak. Bilang lah, baik. Ah, cik ni cik masak ni. Lah, baik, ha. Kau ambiak dah baik dah, kecil dah, ambiak buah. Masih yang dua lah. Oh, yang salah satu. Ah, tadi si Peri ambiak 15 buah. Tu dah kira kau limo lah, elok kau limo lo. Tapi tu lah minta di mama. Saya minta alai, anak-anak tu. Dah, Cece, Cece, orang tinggal di Tamblapan. Apa aja? Dia minta ka apa, tu apa tadi, ya? Mana dia ada buah? Mana tu, mana? Agak tujuan. Ada lah. Ada dijual kok, Pak. Ah, ayo, mana? Ama. Lah, tadi ada tadi. Cece, ama dijual kok, Pak. Limo. Elok limo. Kan limo, no? Ah, tu lagi lah si Cece minta lah. Apo nan lah? Cece, tak tahu tadi yang ketarapan Cece. Cece, dijual kok, Pak. Ya, indak, siapa tu, dah biasa, siapa. Alun ado bisuak lah. Jadi buah nak sakali masak nampak kok, gadang diambiak situ, gadang tu diambiak tu. Iko ni takaja minta upah, dia mah tu kan ambiakan mah. Atau lu kada nagihan dia tu. Tapi rezeki kapan, Ponder? Iko lah. Waduh. Kan apa ni beko ni, pai dah. Elok se kena lagi. Ah, tu gaya apa yang tu doh. Tadi makan limo alih buah tu, ha. Telepon manga apa? Kan limo lo tadi, mana dulu minta tu, ha. Ah, capek, capek. Bisa kok. Kamu nak baliak dari situ dah. Manga, Dok. Nah, kalau iya orang belum dapik dekat pegang. Jadi, masuk ni semua tu. Ada malam itu. Apa tu dia? Bilang, Kak. Ni lah kau aku tu. Sama. Kamu jadi ni. Jadi lah. Jadi lah. Oh, kan labek butia dulu nah. Eh, ui. Apa kan? Sorry, kita beli apa? Nanti lah, beli aja lah. Lah, langsung lah. Thank you, udah cari lagu, tapi susah cari. Banyak banget. Keluar rumah. Dikit-dikit rame. Rumah Oma, rumah Oma, rumah Oma sama rumah Iko. Oke. Ada tadi. Nak buliah di lua dulu, doh. Buliah. Indak buliah di lua. Abang mana tadi tapi kami biaso tu. Sampai ante rumah Kak Cipa, intinyo kami nak sampai keluar di lua, sampai lua. Enggak, enggak, kalau kata, ya kan jam kita tapi nak sampai di, sampai batin enggak, enggak. Yo, yo. Tadi tu, enggak. Dewa aja ini aku. Aka, aka. Cek rumah salah. Cek rumah mati tadi kan. Rumah Oma. Ya. Kita sampai 50. Rumah Oma cek ni, Mak. Ya, iko cek. Apa yang tadi? Hah? Rumah iko lah tu. Lah kan rumah macam lah. Di situ tu abang apo ni macam. Nah, di siko ada kakak. Di situ lah, Mak. Kalau tu tahu kami ka siko nyo. Lah, tadi. Di siko, ha. Lain ni. Lah. Tadi situ doh. Dulu, tadi. Jagoan, Mak. Ni. Ni. Apa? Bawang, bawang 15 kilo. Iyo, balik dia, balik. Tadi yang bilang kurang. Kurang lagi kilo. Hah? Kurang kilo. Ini masih nikah di, Mak. Masuk masih kue tadi. Indak. Kalau balimo banyak urang apo nak? Apa siapa cuk main mah? Terus nawa. Limo nak. Ini macam mana? Merah, blender kan? Iyo. Iyo, langsung sampai hari Minggu lah libur. Libur cuti bersama habis tu. Blender. Mau kosong sih kurang ya? Untuk apa yang tak? Mana yang tak ada tiga, Kamis. Kemudian apa? Rabu. Sakia tanggal 2 lah, Bang. Mulai bawa sana. Sakia, macam ni, Bang, tu. Tanggal 2. Dia ganti lah. Oh, iyo sih, oh, caleg Rusdi. Maaf. Nasdem. Partai. Oh. Hah? Rusdi, Nasdem. Dapek minyak, dapek anu di rumah, tahu. Dapek petroleum, di rumah. Iya, indak aja. Iya, senang, iya. Iya, senang. Yang senang. Bisa dapek. Ini senang lah dulu, senang lah baru ini mah. Sampai senang lagi siur bini yo. Jadi bini yo tu, apo ni, tu minyak samo anu. Oh, si Pak Rusdi ko. Iya. Oi, Pi Nasdem yo. Si dia tu lo mah, oh, anak si Lina. Partai anu, Perindo. Inyo caleg lah. Ndak, inyo mah pun jadi apo ni, kader aja. Apo lagi yang minyak? Minyak, kepala apa ini? Nasdem patang ko, apo lagi ya? Balik.